Tere õhtust! Algavad esmaspäeva 11. jaanuari Tallinna uudised. Tänase saate põhiteemadeks on kaasav eelarve, pensionilisa ja jõulukuused. Kohe kõigest lähemalt. Kaasav eelarvega saab linnaruumi muuta tavapärasest kiiremini. Täna teeme valiku ja juba aasta lõpuks on objekt ka valmis. Pensionärid saavad sellest aastast 125 eurot pensionilisa. Pensionilisa on tegelikult mõeldud mitte ainult vanaduspensionäridele, kes saavad vanuse järgselt pensioni, vaid ka töövõimetuspensionäridele. Russalka ristmiku kiiruskaamerad on 4 kuuga vähendanud rikkumisi 3 korda. See on kõnekas fakt, mis näitab, et need kiiruskaamerad on vajalikud ja just liiklusohutuse tagamisel. Tallinna koduleheküljel kaasava eelarve juures on üleval 99 erinevat ideed, millele linnakodanikud saavad järgmisest nädalast oma poolt häälenda. Ettepanekud on mitmekesised, aga siiski enamus neist on sellised, mis aitavad kaasa linnaruumi kujundamisele. Kaasava eelarve sõelale on jäänud 99 ettepanekut. Üks neist puudutab purskaevu, mida tahetakse rajada siia arbu ja liikuri vahelisele alale. Lasnamäel saab hääletada 16 erineva ettepaneku poolt. Nende seas on näiteks linnuvaatlustorn, vaateplatvormi ja ka nimetatud purskaev. See purskaev võiks olla natuke selline kunstimoeline, mitte mingit standardne ehituspoest võtnud asja, aga midagi kunstiline ja see tähendab, et Lasnamäele tuleb veel üks kunstiobjekt. Mitte kõik pole selles osas ühte meilt. Näiteks seal samas lapsega mänguväljakul olnud Jelena peab purskaevust tähtsamaks hoopis muud. Fontan. Plašadak detskih nii hvatajad. Razvi eta kalitsestva detskih plašadak razvitia detsei? Põhja-Tallinnas Kopli tänaval aga soovitakse omapärase Kass Augusti promenaadiga luua jalakäijatele ohutuma ala liiklemiseks. Seal Rimi pool küljas Kopli tänava alguses puudub jalakäijate tee. Seal on praegu kahesuunaline autotee, on parkimist kahte pidi ja siis jalakäijad, suures osas ka lapsed, kõnnivad seal autode vahel ja see ala on kuidagi jagamata, aga seal tegelikult oleks hästi lihtne seda ära jagada ja teha jalakäijate liikumine turvalisemaks, samas lisades sinna mingisuguseid elemente, nagu näiteks kiiged või istumised või haljastuse, et see keskkond ka muutuks atraktiivsemaks. Linnapea Mihail Kõlvart hindab kaasavat eelarvet korda läinuks, sest ühtekokku tuli 420 ettepanekut. Linn on linnlastele ja on väga tähtis, et inimesed näevad, et linnavalitsus arvestab ettepanekutega, et linnavalitsus suudab ellu viia projekte, mis tõepoolest parandavad elukeskkonda ja inimesed saavad ka sõnna sekka öelda ja teha seda, ütleme nii, operatiivselt. Täna teeme valiku ja juba aasta lõpuks on objekt ka valmis. Hääletamine algab järgmisest esmaspäevast 18. jaanuarist ja kestab kuu lõpuni. Iga linnaelanik saab anda hääle 2 oma linnaosakohta pakutud enam meeldinud ideele. Hääletus ideede üle algab 18. jaanuaril. Kõik sõelale jäänud ideed on leitavad aadressil tallinn.ee ja hääletada saab ID-kaardiga, mobiiliideega või smartideega minnes linnas valitsusse või tees seda lehel tallinn.ee kaasav eelarve. Vaatame nüüd teemat. Pensionilisa tõusis Tallinnas 100 eurolt 125 eurole. Neile, kes on esitanud soovi avalduse, laekub toetus kontole 1 kord aastas sünnipäevaeelsel kuul. Eesti pensionäride ühenduste liidu esindaja Sulev Määltsemehe meelest on 125 eurot nimetamisväärne summa, mis aastas korra pensionäride kontole laekub. Nii nagu mõned on öelnud, seda tuntud lauset ka, et pole paha, ehk väga hea. Ega pensionäril on lisaks lõbustustele vaja ka hambaravi ja paljusid muid niisuguseid kulutusi, nii et igal juhul on see väga meeldiv kingitus kõigile. Pensionilisa saavad taotleda nii vanaduspensionärid kui ka töövõimetuspensionärid. Pensionilisa saamiseks tuleb esitada avaldus linnaosavalitsuse sotsiaalhoolekande osakonda või täita avaldus internetis. Sünnipäevaeelsel kuul saab seda kätte, avalduse peab kirjutama 1 korra, siis kui on pensionäri staatus
käes nii-öelda ja siis järgmistel aastatel laekub see summa siis automaatselt, et korduvalt ei pea kirjutama avaldusi. Pensioni lisa maksab Tallinna linn alates 2010. aastast, et kompenseerida üldist hinnatõusu. Abilinnapea Peškina sõnul on tegemist populaarse toetusega, mida üksikud jätavad kasutamata. Kuidas teile tundub, kas see summa on piisav ja mis te selle summaga teete? No sellel aastal natuke rohkem maksavad. No midagi ostan, kingitused lapsele teen. No ikka kõik. Kas te saate Tallinna linnalt pensioni lisa ka? Ei saa. Miks nii? Milleks mul seda vaja on? Olete Tallinna elanik muidu? Ja. Aga ei soovi pensioni lisa saada? No kui maksaks, miks mitte? Olete üldse teadlik sellisest võimalusest? Ei, no ma olen kuulnud küll, jah. No sellest aastast on see pensioni lisa nüüd 125 eurot ühekordne tasu aastas. No ega see valb ei ole. Lähete teete avaldus ära siis? No võib-olla küll, jah. Tallinna pensionärid saavad nautida ka teisi hüvesid, mida linn pakub. Näiteks on linnal kokku lepitud soodustused apteekidega või Tallinna spordiklubidega. Levinud on ka toiduabipakid, mida jagab Toidupank. Toimetuleku raskustes inimestele on Tallinnal samuti olemas eraldi toetus. Kiiruskaamerad Tallinnas on saanud tõhusaks liiklusrikkumist ennetajaks. Tallinnas on kaks sellist ristmikku, kus kihutajad ja punasetule eirajaid jälgivad ning pildistavad kiiruskaamerad. Just selle meetmega on need kaks ristmikku oluliselt ohutamaks muudetud. Eesti kõige ohtlikum ristmik oli Kristiine ristmik enne kiiruskaamerid. Arvata on, et ka Russalka ristmik oleks kujunenud üheks ohtlikumaks. Kuid ometigi on suutnud linnavõimud siin korda tagada. Kohe uurime, mis nende salarelv on. Kiiruskaamerad paigaldati Russalka ristmikule juba kevadel ja just see on põhjus, miks liikluskultuur siin paranenud on. Me näeme, et kiiruskaamerad on distsiplineerivad nii kiiruse mõttes kui ka fooritule eelemise mõttes, sest kiiruskaamerad fikseerivad ka seda. Alates sellest hetkest, kui me oleme kaamerad siin tööle pannud ja nad on ka punast tuld vilgutanud rikkumiste korral, on 4 kuuga sisuliselt 3 korda rikkumiste arv vähenenud. Kristiine ristmiku puhul, kus samuti kiiruskaamerad on hetkel leping transportiametiga, kuid see lõpeb selle aasta detsembris. Kui lahendust ei leita, võib see Kristiine ristmiku taas kõige ohtlikumaks muuta. Praegused kiiruskaamerad, mis on näiteks Kristiine ristmikul, on paigaldatud küll linna poolt, kuid on hiljem üle antud maante ametile ning näiteks Kristiine kaamerate lepingu tähtaeg lõpeb selle aasta detsembris. Pärast mida on ka maanteamet öelnud, et nemad neid kaamerid enam ei soovi. Siseministeerium saatis mullu oktoobris välja väärteo menetluse seadustiku ja liiklusseaduse muutmise seaduse eelnõu. Eelnõuga soovitakse saavutada, et 50% riigi eelarvesse laekunud hoiatustrahvist laekuks kiiruskaamera paigaldanud kohaliku omavalitsuse eelarvesse. Hetkel toimub eelnõu kooskõlastamine ministeeriumite tasemel. Riigikogu ega valitsuse menetlusse ei ole seaduse määruse eelnõud jõudnud, kuid just Kristiine ja Russalka ristmiku puhul oleksid muudatused üliolulised. Me väga ootame, et siiski riigi tasandil vastavad õigusaktid vastu võetakse ja selleks ajaks jõustatakse. Juhul kui seda ei juhtu, siis paratamatult jäävad kõik Tallinna kiiruskaamerad nii-öelda testrežiimi ja koguvad üksnes informatsiooni statistiliselt rikkumiste kohta. Maailmast on teada need juhtumid, et kui trahvimine mingil põhjusel kiiruskaameratest lõpeb, siis mõne aja pärast jällegi liiklus muutub taas ohtlikumaks. Alanud on jõulupidude järgne kuusemureaeg. Kuhu see panna? Tallinn pakub linlastele vanade kuuskede tasuta kokkukogumist. Üle linna on mitukümmend kogumiskohta, kuhu ehetest ja muust prügist vaba kuus kära viia. Tallinn võimaldab igal aastal oma elanikel jõulukuuski tasuta ära anda. Kõigis linnaosades on nii erinev arv kogumiskohti kui ka kogumise aeg. Mustamäel on seda võimalik teha 14 erinevas kohas. Täpsem teave on nii linnaosa koduleheküljel kui Facebooki lehel. Meil tavaliselt on olnud ka selline üks traditsioon, üks üritus, kuuskede põletamise ürituse, aga see aasta kõik ju meil teame, mis olukord meil on, et üritus ei toimu. See võimalus täiesti tasuta tuua nendesse kohtadesse ära ja kohad on tegelikult üpriski kodu lähedal. Kasutage seda võimalust ja ongi meil plats puhas, meil on hea ja kodus on ka soem. Kesklinnas on võimalik alates homsest kuni 24. jaanuarini panna kuused kuues kohas konteinerisse.
Kuused lähevad pärast seda hakkepuiduks ja samuti toasooja tootmiseks. Haaberstis on kuus kogumiskohta. Neisse saab kuuski tuua kuni jaanuari lõpuni. Siingi kasutatakse vanad kuused energia tootmiseks ära. Suurt kuuskede põletamise pidu aga ei tule. Tõenäoliselt ka Õismäe elanikud on selle üle tänulikud, et ühel hetkel ei tule suurt musta tossu pilvi nende kodude lähedal. Me oleme sisuliselt igas suuremas asumis, Astangul, Kakumäel, Õismäel, Veskimetsas ja neid kuuski ikkagi tuleb. Iga linnaosa koduleheküljel on täpsed andmed, kuhu ja millal saab kuuski ära tuua. Tänavu ei korralda ükski linnaosa kuuse põletamispidu. Vanad kuused purustatakse ja lähevadki peamiselt roheenergia tootmiseks. Järgmisena vaatame üle Tallinna ilmaprognoosi. Riigi ilmateenistus on andnud järgnevaks ööpäevaks teise taseme tormihoiatuse. Ööl vastu homset on ilm Tallinnas pilves, sajab lund ja lörtsi ning tuiskab. Õhutemperatuur on -1 kuni -3 kraadi. Homme päeval on ilm pilves, sajab lund ja tuiskab. Puhub kagu- ja lõunatuul 7 kuni 12, puhanguti kuni 17 meetrit sekundis. Õhtul tuul veidi nõrgeneb. Õhutemperatuur jääb -4 ja +1 kraadi vahele. Kolmapäeva öösel on ilm pilves. Mitmel pool sajab lund ja tuiskab. Külmakraadid jäävad 1 ja 4 vahele. Kolmapäeva hommikupoolikul on pilvesilm. Mitmel pool sajab lund ja kohati tuiskab. Pärast lõunal aga sadu harveneb. Puhub kagutuul 5 kuni 12 meetrit sekundis. Pärast lõunal tuul nõrgeneb. Õhutemperatuur on -1 kuni -4 kraadi. Neljapäeva öösel on ilm pilves selgimistega ja kohati sajab nõrka lund. Külmakraadid langevad kuni 13. Päeval on vahelduva pilvisusega ilm ning kohati sajab nõrka lund. Puhub ida- ja kirdetuul 4 kuni 10, rannikul puhanguti kuni 14 meetrit sekundis. Õhtul tuul nõrgeneb. Õhutemperatuur on -7 kuni -13 kraadi. Tallinna uudised tänaseks lõpetavad. Olulisemad pealinna teemad toome taas teieni homme õhtul kell 18.45, kanal 12. Tugevat tervist ja kohtume homme!